Okay, no, yuh see when Donald deh pon road wid di van, mi tek off every bwoy after dat. Yes, every bwoy. Yes, because dem a hop on. Yes. Yuh see all di pickney dem, one evening come up. People deh along a Windsor. A morning time a wait pon mi, yuh know, Bredda Thomas. Yeah. How much vehicle pass, Bredda Thomas? A yuh mi a wait pon. All one man weh sell belt downtown, weh dem call Belty. Yuh know seh all da man deh, him wife and him pickney a di van deh dem use. One night wi a come from wharf, yuh know. And some bwoy hop on pon di van. And as Donald reach a Fellowship underneath di light, mi seh, "Donald, stop deh. Pass up unu fare." Yeah, I conductor. What? Yuh never see like mi, Papa. Papa, eh? Yeah, Papa run here, Papa run more than run one whole trip and nobody nuh want fi pay. Why? Why? But it, a just so dem do because dem too kind. Him nah charge dem. Oh, dem taking kindness for weakness. Right.